15 nero dispari 18 rosso pari 3 rosso dispari 17 nero dispari 23 rosso dispari 9 rosso dispari 1 rosso dispari 11 nero dispari 31 nero dispari 30 rosso pari 3 rosso dispari 22 nero pari 28 nero pari 17 nero dispari 17 nero dispari 17 nero dispari 17 nero dispari 5, rosso, dispari 1, rosso, dispari 2, nero, pari 35, nero, dispari 36, rosso, pari 35, nero, dispari 30, rosso, pari 1, rosso, dispari 26, nero, pari 5, rosso, dispari 36, nero, pari 36, nero, pari 37, nero, pari 37, nero, pari 39, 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 nero, pari